anniversary. Anniversary ko na lang. Kiss ka na sagot na happy wedding. Hi. Wait lang. Say hi. Kiss kay Lola, Lola, kiss kay Lola. Kiss kay Lola. Say hi. Say hi. Hi, flying kiss. Yeah. Go up. Hinto. Hi. Hi. Aray ko. You like it? Like it? Yes. Say yes. Ano lang pala? Enjoy yun! Hands up, hands up, hands up. Oh my gosh, nagpundo. Dito na tayo? Hindi. Dito. Smile. Mahangin pa sa labas. Mama, mag-jacket ka naman. Pwede ka para sa ba? We are in Hong Kong. Japan. Japan. Gusto.
Say hi. Stickers? Yun na, Hotel S. You like it? Oh yeah. Kaya na masatan ako ng papunta doon. Say hi to Tito Doy. Say hi to Tito Doy. Ay.
And then kiss Tito Don. Kiss Tito Don. Thank you. Very good. More siya. I ate it. Lobster. Ito yung minta. Mega. Uy, taglay mo. Arthritis nila. Tanglay! Tama, tita wow, tita wow, tita wow. Tita wow! Hindi nga kasi siya nakakataas ng paa. You don't want. Boring the... Damay. Oh no! Wait, wait. Not yet, not yet. Oh! Hold here. I saw. Again, go. Cheers. Just landed. Hindi bumubangag. Mamulaon pati ang ano, ang chicks.